Castell, delwedd o Gymru sy'n adnabyddus ar draws y byd. Dros 2 bennod y gyfres hon, byddaf yn cael cyfle i weld sut oedd modd adeiladu, Amddiffyn ac addurno'r castell. Mae'n stori wefreiddiol ac yn stori unigryw Gymreig. Mae mwy o gestyll am bob milltir sgwâr yng Nghymru nac unrhyw wlad gyffilib. Maen nhw'n denu llu o dwristiaid. Ond i ni, maen nhw'n etifeddiaeth anodd, gan ddangos sut wnaethon ni wrth sefyll yn ffyrnig, ond yn y pen draw gael ein concro. Mwyn deall gwir ystyr y castell, dwi wedi bod ar daith i bob cwr o Gymru, dros y ffin a drawi'r cyfandir. Gan weld sut mae'r castell yn hawlio lle canolog yn hanes sawl gwlad, gan danio dychymyg pobl o bob oed ac ennyn diddordeb byw. Sut felly mae'r castell yn meddiannu'n breuddwydion ac yn hawlio'r dychymyg? I ateb y cwestiwn hwnnw, mae angen penderfynu beth yn union yw natur y castell. Ydy e'n gair? Neu'n gartref? Cymysgedd o falchder a pholineb? Neu'n cyfuno gweledigaeth gyda llafur caled, crefft a dyfal barhad? Ydy e'n profi yn y pen draw taw grym milwrol yw'r hyn sy'n cyfri? Neu ydy e'n magu dewrder ac anrhydedd, serch a rhamant? Rhywbeth i godi braw, neu godi gwefr? Mae'n symbol hynod amlwg a phwerus, ond odyn ni wir yn deall y castell? Sut mae cipio castell? A sut mae Amddiffyn un yn erbyn miloedd o ddynion arfog? Mae eisiau pwyll, yn ogystal â menter. Yn y bennod hon, fe gawn weld ddewrder y marchogion a'r milwyr cyffredin yng ngwres y frwydr, wrth i'w harweinwyr geisio ateb i un o gwestiynau milwrol mwyaf pwysig y cyfnod. Sut mae meddiannu castell? Wel, dyddiau yma byddech chi'n defnyddio gynnau mawrion ac artilleri trwm i dargedu man gwan y gelyn. Ond ôl yn y canol oesoedd, doedd pethau ddim cweit mor soffisticedig ac arfer ddim mor bwerus. Bydde sefyll fan hyn yng nghanol gwarchau yn medru codi ofn. Felly dyma sut roedd y castell yn gwrthsefyll ymosodiadau o bob math ac o bob cyfeiriad. Dyfeisgar iawn oedd tactegau'r ymosodwyr. Os oedd muriau'r castell yn rhy gryf a rhy uchel, wel, roedd yn bosib twnelu o dani nhw. Ac roedd ambell frenin yn fodlon defnyddio dulliau mwy ddinistriol fyth. Felly roedd yn rhaid i'r adeiladwyr weithio'n ddi-stop yn ei tro i gryfhau'r castell. Dwi wedi teithio i'r cyfandir i weld sut oedd modd addasu siap y muriau i wrthsefyll taflegrau a thanseilio. A dod yn agos at adeiladu'r castell perffaith. Ond roedd pŵer y bygythiad yn cynyddu o hyd. Dyna'n union beth oedd y gwrthryfelwr enwocaf Cymreig yn profi oedd geisio dal i afel ar gestyll y gormeswyr. Mae'n drawiadol iawn, mae'r tro cyntaf i'r gwn gael ei ddefnyddio yng Nghymru bob pwrpas. Ond mae hynny'n dangos sut yr oedd Glyndŵr wedi llwyddo i wylltio yr awdurdodau yn Lloegr i'r fath raddau oherwydd roedd colli'r cestyll yma yn rhywbeth nad oedd neb wedi rhagweld. Hyd yn ddiweddar iawn yn ein hanes, roedd y castell yn dal yn allweddol yn y brwydrau ffyrnig dros goron a gorsedd.
mi oedd na Gymro yn gwisgo coron Lloegr dyn oedd wedi enni mewn castell yng Nghymru. Arwr oedd yn mynd i arwain Cymru i annibyniaeth unwaith eto. Ond roedd yr arfe yn datblygu i fod yn drech na'r arwyr. Ac mor wydyn yw'r castell, fe ddaw dydd pan bydd yn rhaid ildio i bwer y powdwr gwn. Yn aml iawn, dyn ni'n meddwl am yr oesoedd canol fel cyfnod o drais. Mae'n ddarlun anghytbwys. Am gyfnodau hir ar hyd a lled Ewrop, oedd pobl yn byw mewn hedd. Roedd iechyd y werin bobl yn gwella a'i safonau byw yn codi. Ond yn y pen draw, roedd yn rhaid iddyn nhw fod yn ifydd i'r drefn. Roedd yr uchelwyr yn mynnu ar ei hawl i reoli, trwy rym milwrol os rhaid. Yn y castell, roeddent am i ni weld i cryfder a'i hawdurdod, ond mae'n symbol o urddas a haelioni hefyd. Felly mae'r castell yn wahanol i'r caer Rhufeinig ar yr un llaw ac i neuaddau'r tywysogion Cymreig ar y llaw arall. Cadarnle'n i warchod myntau o filwyr oedd y caer, aelwyd i wledda oedd y neuadd. Ond mae'r castell yn Amddiffyn unigolyn pwerus ynghyd â'i deulu agos. Felly wrth gwrs mae yna bwrpas milwrol i'r lle. A'r pwrpas hwnnw sydd yn tanio dychymyg plant hyd heddi. Mae'n hwyl a sbri i gydio mewn tegan ac esgus meddiannu'r castell. Ond ar y pryd wrth gwrs, nid ar chwarae bach oedd mentro gwneud. Yng ngwres y frwydr, fe fyddai ansawdd eich cleddyf yn fater o bwys mawr. Fe fu naid mawr yn hechnoleg y cleddyf gyda'r defnydd o ddur caled. Yn wylo'r gof medrus, fe ddaeth yn arf hynod o arswydus. Roedd yn gyffredin iawn i farchog roi enw i'w gleddyf a chredu bod rhyw hyd a lledrith yn perthyn iddo. Yr un fath â chleddyf chwedlonol y brenin Arthur, caledfwlch. Roedd gan bob cleddyf lafn mwyn taro a charn i'w ddal. Ond roedd union siap yr arf yn amrywio'n fawr. Fe aeth y marchog i'r gad gydag arfau eraill hefyd, y clwb a'r bicell, y waiwffon a'r fwyell. Ac wrth gwrs, roedd y Cymru'n enwog am ei sgiliau gyda'r bwa. Ar faes y gad, roedd gan bob arf i chryfder. Ac roedd marchog medrus yn ei arfwisg yn gallu bod yn ddigon pwerus i newid cwrs y frwydr. Ond yn erbyn wal y castell, doedd e'n dda i ddim. Yn aml iawn felly, dim ots pa mor gryf oedd ei arfe, roedd yn rhaid i'r fyddin aros a gosod gwarchau i feddiannu'r castell. Gwarchau enwoca'r oesoedd canol ym Mhryden oedd hwnnw yn Rochester yn swydd caint. Ac wrth ddod i'r castell yma, mae rhywun yn gallu gweld pam. Ar ôl cytuno i'r Magna Carta yn 1215, roedd y brenin Jon wedi cefnu ar ei addewidion i'r barwniaid ac i'r werin bobl. Fe gododd wrth ryfel yn erbyn ei dwyll.
Roedd y castell yn Rochester yn sefyll yng nghysgod un o'r ychydig bontydd dros yr afon Medway. Wrth i'r barwniaid feddiannu'r castell, roedd y brenin Jon yn gwybod bod yn rhaid iddo ymateb. Dyma ddechrau gwarchau 1215, un o'r rhai mwyaf gweidlyd yn holl hanes Lloegr. Doedd Jon ddim mewn chwyliau i fod yn drigarog, ac roedd milwyr y barwniaid yn Amddiffyn i cadarnle'n ffyrnig. Mi nath milwyr Jon wrth ymosod, ac mi lwyddo nhw i feddiannu'r bont dros yr afon. Ond petai chi fewn yn hyn, fydde dim ots dy chi y bwyty nhw, a swntoch chi yn nhw, mi roedd na furiau cadarn solid. Roedd saethu a bwa dros waliau'r castell yn ofer, ond roedd gan Jon rhywbeth mwy pwerus yn iarfedd, y trebuchet. Fe ddaeth a dim llai na 5 ohonyn nhw yma. Fe fydde muriau Rochester yn mynd dan brawf gan rym y fagnel, y peiriant gwarchau grymus. Rochester, 1215. Mae'r brenin Jon yn ymosod ar y barwniaid gwrthryfelgar tu fewn i'r castell. Mae'r rhagfuriau'n hollti, ond mae'r gorthwr yn sefyll yn gadarn. Ond heddi, mae olion gwaith ailadeiladu'n glir i'w weld yn y muriau tu fewn. Sut felly? Mae'r bwa yma, neu'r hanner bwa, yn profi bod Jon wedi llwyddo i siglo'r tŵr, a hefyd gobeithio yn y barwniaid. Mewn fan hyn, o'n nhw'n teimlo'n saff. Wedi'r cwbl, mi roedd y gorthwr, wedi gwrthsefyll 5 peiriant gwarchau yn twlu pethau dy muriau. Ond mi roedd gan Jon gynllun, fydde'n tanseilio popeth. Fe ddaeth orchymyn ganddo. Danfonwch ata I, heb oedi dim, ddeugen o foch tew. Doedd e ddim yn syniad hollol wirion. Cyn ddyfodiad powdwr gwn, roedd pobl yn defnyddio braster moch i gynnau tân ffrwydriol. Fe aeth dynion y brenin Jon ati i gloddio twnnel o dan un o gorneli'r gorthwr. Roeddent yn codi pist pren i ddal pwysau'r nenfwd. Wedi'n gosod a chynnau braster y moch. Tu mewn i'r gorthwr, doedd dim rhybudd o'r cwymp. Yn wir, pryn bydde'r amddiffynwyr wedi sylwi ar y perygl. Ond o dani nhw, roedd y propiau'n dechrau llosgi. Yn sydyn iawn, mae'r pwysau ar sylfaenu'r tŵr yn ormod. Ac mae'r cornel yn dymchwel, gan agor bwlch clir i'r ymosodwyr. Mi roedd aberth yr anifeiliaid yn werth chwael, achos mi nath y darn yma o'r gorthwr gwmpo, ac drwy'n siŵr mi roedd na flas arbennig ar frecwast y brenin a'i ddinon y bore hwnnw. Wedi'r rhyfel, pan aethant ati i ailgodi'r tŵr, roeddent yn mynnu rhoi siap crwn iddo, a dyna beth ni'n gweld yma heddi. Mae yna wendid yn y tyrau sgwâr gwreiddiol sy'n dal i sefyll a bob cornel arall y gorthwr. Mae nhw'n haws i'w dymchwel drwy tanseilio. Diolch i'w foch, fe ddaeth gyfle i Jon fod yn frenin ar y castell unwaith eto. Ond doedd y stori ddim cweit drosodd. Roedd gwendid y gorthwr wedi dod i'r amlwg, ond nawr mae un nerth yn dyngos ei hun.
Adeiladwr gwreiddiol y castell oedd Gwilym o Cobei. Barwn Normanaidd, roedd e hefyd yn archesgob. Fe oedd yn gyfrifol am eglwys cadeiriol Caergaint. Oedd yn gwybod sut i godi adeilad cadarn. Tu fewn i'r gorthwr yn Rochester, roedd Gwilym wedi gosod mur trwchus i hollti'r gofod yn ddau. Ac ar ôl i ddinon John dorri trwy'r wal allanol ar un cornel, roedd yr amddiffynwyr yn encilio tu cefn i'r mur mewnol, nes i newyn orfodi iddi'n dildio. Mor arwrol oedd ei hymdrech fel y pwysodd cefnogwyr y brenin arno i drigarhau arnynt. Dim ond un amddiffynwr gafodd i ddienyddio. Seithwr oedd wedi cefnu ar y brenin ar ôl bod yn ei wasanaeth ers plentyndod. I'r ymosodwyr ac i'r amddiffynwyr, roedd na wersi clir yng ngwarchau Rochester. Roedd pob ymosodiad yn cryfhau'r castell, yn yr ystyr bod yr adeiladwyr yn dysgu o hyd rhywbeth am ei wendidau. Dyma sut oedd y castell yn datblygu'n gyflym o'r mwnt a beili gwreiddiol i rhywbeth llawer mwy cadarn. I weld un o'r gwelliannau mwyaf dyfeisgar, mae'n rhaid dod i Normandy i ddyffryn yr afon Sen yn agos i bentre Isondeli. 20 mlynedd cyn y gwarchau yn Rochester, yma yn Chateau Gaillard, roedd yr adeiladwyr wedi dod o hyd i ffordd o gyfuno nifer o dyrau crwn mewn un llinell amddiffynol ddi-dor. Pensair y cynllun oedd brawd y brenin John, Richard Lew Galon. Un o frenhinoedd mawr Lloegr, roedd Richard hefyd yn ddig ar Normandy. Pan i chi'n gweld y lle yma am y tro cynta, i chi'n gorfod anadlu'n ddwfn, fel fydde unrhyw un fydde'n trial ymosod ar y lle. Ac wrth gwrs mi roedd y brenin Richard yn falch iawn o'i gastell gwirthiol, adeiladwyd mewn blwyddyn. Dyw e ddim jyst fel bod e'n rhan o'r tirlun, mae fel bod e'n hawlio'r tirlun. Ac wrth gwrs yn rhoi hawdd hynt i'r brenin Richard i symud nwyddau a milwyr ar hyd yr afon. Pwrpas Chateau Gaillard oedd amddiffyn tir Richard yn erbyn brenin Ffrainc yn ôl hanesydd lleol Coralie Menanto. Donc Richard Cœur de Lion va faire construire une fortification en forme de triangle pour bloquer l'arrivée française ou ennemie. Et le château est construit de telle sorte qu'il y ait plusieurs retranchements, donc plusieurs murs d'enceinte. Ce château va se défendre de façon passive, en espérant un petit peu fatiguer les ennemis avant qu'ils arrivent au cœur du château. Gyda Ffrainc yn pwyso, roedd yn gofyn am ymdrech aruthrol i godi castell mor fawr, mor gyflym. Alors il est construit très rapidement grâce à beaucoup de choses. Déjà, eh bien, on va prendre de la pierre locale, des matériaux locaux. Alors, toute la pierre est issue finalement du creusement des fossés, puisque les fossés qui entourent le château sont creusés à la main par les ouvriers. Et les pierres qu'on extrait vont servir à construire les murs du château. Et puis effectivement, il y a beaucoup de personnes qui vont venir travailler à la construction de ce château. Eh bien, il va y avoir 6000 ouvriers au total et environ 2500 ouvriers tous les jours à la construction du château Gaillard. Fe gymerodd Richard ei hun ofal personol o'r gwaith adeiladu, ac mae hanes yn cydnabod taw fe oedd pensair y dylunio unigryw yma, a'r cyfan wedi gwireddu ar garlam, dan fygythiad byddin Ffrainc.
Os ydych chi eisiau sicrhau bod unrhyw gastell yn medru gwrthsefyll ymosodiad, roedd rhaid sicrhau cyflenwad o ddŵr croew. A'r ateb fan hyn oedd i greu ffynnon, lawr trwy crombil y graig a'r gweithwyr poor dabs yn rhedeg allan o ocsigen oherwydd y ffaglau nhw'n defnyddio. Ond a lawr yr eithon nhw, lawr a lawr nes cyrraedd dyfnder o 100 metr a chyrraedd lefel yr afon islaw. Roedd yn rhaid i ddig Normandy wagio i goffre i godi Chateau Gaia. 12.7 miliwn dycat oedd eisiau, canran sylweddol iawn o economi unrhyw wlad yn y canol oesoedd. Ond cyn bod 2 flynedd wedi mynd heibio, roedd y castell yn gyflawn. Nawr, Rhisiart oedd yn rheoli'r sen, a'r tir ar bob lan. Oedd ei gynllun dyfeisgar o dyrau crwn yn sefyll yn gadarn yn erbyn unrhyw beth y gallai lluoedd Ffrainc daflu yn ei erbyn. Roedd y brenin yn gallu gogoneddu yn ei gampwaith. A dyma beth a welodd Rhisiart. I gastell wyrthiol. Mor brydferth fel yr oedd yn cyfeirio ato fel I ferch 1 mlwydd oed. Mor gryf I fod yn dominyddu'r afon a'r holl diroedd o'i chwmpas. Fe ddaeth y naid mawr nesaf yn ôl yng Nghymru, yn nwylo barwn Normanaidd ifanc Gilbert de Clare, Gilbert Goch. Dyma Gastell Caerffili, y cyntaf ym Mhryden sydd wedi gynllunio gyda muriau tu fewn I furiau yw Amddiffyn. Mae maint Castell Caerffili yn destun syndod hyd heddi. Yn ei ddydd, fe aeth â strategaeth amddiffynol I lefel uwch nag erioed. Gweledigaeth de Clare a'i brif saer maen oedd gosod i'r ymosodwyr rwystyr ar ben rhwystyr ar ben rhwystyr. Bob tro I ddyn oresgyn un rhwystyr, fe fydde'r gelynion yn gwynebu un arall. Bydde'r porthi cyntaf yn arwen yn unig ac borthi arall. Croeswch y bont, a dyma borth cwlys newydd a set arall o ddrysau. A thrwy'r amser, amddiffynwyr yn saethu lawr o'r tyrau a'r waliau. Ac o gwmpas y cyfan, llynnoedd artiffisial I gadw'r peiriannau gwarchau draw ac I atal unrhyw ymgais I dan seilio'r muriau. Diolch I ymdrechion I adeiladwyr, roedd Gilbert de Clare wedi symud technoleg amddiffynol y castell ymlaen. Ond roedd cryfder yr ymosodiad yn cynyddu hefyd, ac yn gyflym iawn. Yn y gororau, ac mewn llawer ardal arall ar hyd a lled Ewrop, roedd yr ymosodwyr yn llwyddo I gipio Castell. Gallai un castell newid dwylo o'r naill ochr i'r llall, o'r Cymru i'r Saeson, dro ar ôl tro, hyd at ddwsin o weithiau o fewn canrif. A ffrind oedd y newid yn digwydd yn heddychlon. Gyda threigl amser, roedd grym noeth yr ymosodiad yn mynd yn fwy ac yn fwy dinistriol. Gymaint felly nes I adeiladwyr y castell ar draws Ewrop ddechrau breuddwydio am godi'r castell perffaith. Yr un na ellid I gipio,
yr un a fydde'n gwrthsefyll pob storom. Ond oedd y freuddwyd hon yn freuddwyd ffôl. Yn wyneb ymosodiadau ffyrnig y canol oesoedd, roedd penseiri'r Castell yn llwyddo i'w gryfhau o hyd. Wrth i'r grefft o adeiladu'r castell ddatblygu bron i'r eithaf, roedd e'n gam naturiol bron i ymestyn y walydd amddiffynol i gwmpasu'r dre i gyd. Y castell perffaith a'i beidio, roedd muriau'r cadarnle'n hwn yn gwarchod dinas gyfan rhag y gelyn. Ac am nerth i system amddiffynol, fe ddaeth ei enw yn enwog ar hyd y cyfandir. Carcassonne. Dyma leoliad strategol y bwys, yn agos iawn at fynyddoedd y Pyrenee, yn y gororau rhwng Ffrainc a'r deyrnas hynafol Aragon yng ngogledd Sbaen. Dim ond un porth sydd i Carcassonne, y Port Narbonnaise, ac mae yna 2 dŵr a barbican dwbl i warchod hwnnw. Tu fewn, mae pobl wedi byw ers cyfnod y Rhufeinied, ond y gwaith o adfer i ysblander canol oesol sy'n denu 5 miliwn ymwelwyr bob blwyddyn. Maen nhw'n dod i ryfeddu ar ei system amddiffynol unigryw. Mor fawreddog yw'r cyfanwaith, mae'n system sy'n dibynnu ar filoedd o fanylion cain. Y waliau anwastad sy'n ei gwneud yn bron yn amhosibl i osod ysgolion yn ei herbyn. Yr wrd, cysgod fannau i'r amddiffynwyr saethu ar yr ymosodwyr isod. Y bretesh, y balconiau gyda masicoli, tyllau i ladd y gelyn islaw. Mae athrylydd hefyd yn y ffordd maen nhw wedi cyfuno'r hen furiau Rhufeinig gyda waliau dwbl newydd y canol oesoedd. La première muraille en fait a été construite à la fin du IIIe siècle, début IVe par les Romains. À ce moment-là, donc, cette muraille n'est censée seulement protéger la cité, faire peur. Mais on est vraiment dans une défense passive, c'est-à-dire qu'on se protège, c'est tout. Et puis au XIIIe siècle, quand on va construire la deuxième muraille, on va rentrer véritablement dans une défense active, c'est-à-dire qu'on va vouloir contrer l'ennemi en amont, c'est-à-dire le déranger un maximum pour qu'il ne puisse pas prendre cette cité. Dyma system o Amddiffyn drwy ymosod. Mae'r garsiwn yn gallu mynd ar frwydr i unrhyw fyddin sy'n ceisio bygwth Carcassonne. Donc, construction d'une seconde muraille, mais aussi certains éléments vont venir l'ennuyer, tels des assommoirs, des machicoulis, des ours, etc. Bod ambell elyn yn ceisio bombardio'r ddinas o bell, dim ond y mwyaf beiddgar neu mwyaf ffôl fydde'n fodlon herio'r muriau ar droed. Anhwythau'n cynnig gymaint o fanteision i'r amddiffynwyr ymhell cyn i neb gyrraedd yn agos at galon y cadarnle'n. A dyma hi, yng nghanol y cyfan, Castell yr Iarll, lle oedd arglwyddi Carcassonne yn gallu teyrnasu heb ofn, gan wybod bod amddiffynfeydd mwyaf soffisticedig Ewrop rhyngddyn nhw a phob gelyn. Os nad oedd yn berffaith, oedd yn llawer well i fod tu fewn a thu fas. Roedd pob cadarnle pwerus yn sail i awdurdod i arglwydd. Neu'n fodd i sefydlu teyrnasiaeth brenin estron dros diriogaeth newydd. Ond petai castell felly yn syrthio'n ôl i ddwylo'r brodorion, dyma'r arf yn troi yn erbyn i'w weithurwr ei hun, yn symbol grymus iawn o wrthryfel. Dyna beth a ddigwyddodd yma yng Nghymru yn 1404.
i'r brenin Edward y Cyntaf o Loegr, y codwyd Castell Harlech. Roedd yn rhan o'i gynllun adeiladu uchelgeisiol i gadw'r Cymru dan ei fawd. Roedd Edward wedi dewis y safle yn ddoeth. Heddi mae'r castell yn sefyll uwchben erwe o dir sydd wedi hadfer o'r môr. Bryd hynny, roedd yn sefyll yn union uwchben y dreithlyn. Petai dan warchau, roedd yn bosib i ddod â milwyr a bwyd yma'n uniongyrchol mewn llong. Ac roedd prif saer maen Edward, sef y meistr James o Sanshore, wedi defnyddio technegau mwyaf soffisticedig y cyfnod i godi muriau a'r swydis o gadarn. Ond canrif yn ddiweddarach, roedd hynny ddim yn ddigon i gadw Harlech rhag ddwylo'r Cymru. Yn y flwyddyn 1400, fe gododd y Cymru i gefnogi gwrthryfel o Wain Glyndŵr. Roedd rhai'n gweld Glyndŵr fel y mab darogan, a fydde'n adfer rhyddid y genedl. Un peth sydd yn drawiadol am Owain Glyndŵr ydy i fod o'r cychwyn cyntaf wedi galw hun yn dywysog Cymru. Nid gwrthryfela a wedyn meddwl, mae hyn yn mynd yn eitha da, beth am i fentro fod yn dywysog Cymru. Na, dyna oedd ma'n cychwyn y peth, felly yna weledigaeth yna'r cychwyn. Felly mae'n meiddiannu Harlech a mae'n meiddiannu Aberystwyth yn arbennig, ond oedd yn sicr i dal i afal ar y rhain, a di dal i afal ar y castell Dwardaidd yna. Ie, roedd Castell Edward bellach yn Gastell Owain. Ond roedd mawredd y cadarnle'n yn datgan o hyd bod Harlech yn lys brenhinol. Yn sefyll yma, allwch chi deimlo'r pŵer oedd yma yn yr oesoedd gynt. A'r lle yn bencadlys nid i wrthryfelwr neu terfysgwr, ond i frenin, y brenin Owain. Ac o'i gwmpas, roedd ganddo dîm o ddilynwyr da. John Trefor, archesgob Llanelwy. John Byford, archesgob Bangor. A hefyd Griffith Young, canghellor heb i ail. A'i pwrpas nhw fel tîm oedd i greu gwladwriaeth annibynnol Gymraeg. Roedd y castell yn ddefnyddiol iawn i Glyndŵr, yn filwrol yn sicr, ond am ei gysylltiadau gyda'r Mabinogion a'r chwedlau henafol Cymraeg hefyd. Mae Harlech hefyd wrth gwrs yn hen safle yn ymddangos yn y Pedair Cainc, mewn lleoliad gwych ar lan y môr ar y graig, felly mae'n symbolaidd iawn. Unwaith oedd Owain Glyndŵr wedi ennill Castell Harlech, oedd o'n gweld Harlech fel symbol o'i deyrnas newydd fel tywysog, ac fel mae tywysogion i fod i wneud, mi oedd o am fyw yn y castell hwnnw, ac o Harlech oedd o wedi datgan ei syniadau am ei deyrnas newydd. Oedd ei weledigaeth o'n un unigol oherwydd oedd o weledigaeth yn dibynnu arno fo ei hun. Ond hefyd, mi oedd yna ochr sefydliadol i'r peth hefyd. Hynny, oedd gen fo weledigaeth ynglyn â'r eglwys yn benodol. Gen fo weledigaeth ynglyn ag addysg ac ynglyn â phrifysgolion hefyd. Felly, mae'n siŵr bydda cael castell fel yna yn ganolbwynt i'w weithgaredda fo. Yn lle lle fydda'n gallu derbyn bobl o dramor, neu yn amlwg oedd o'n ceisio creu cysylltiadau tramor, wedi bod yn hanfodol. Hynny, petai o'n cwrdd â bobl mewn rhyw neuadd yn y wlad ac yn ofni mynd yn rhy agos at y castell oedd yn wylo Brenin Lloegr, wel Gwbryn fydda wedi gallu cyflwyno ei hun fel tywysog fel y llwyddodd o'i wneud am flynyddoedd maith, mae'n rhaid i gofio hynny. Ond nid oedd popeth yn mynd o blaid y Cymru. Petai am lwyddo, fe fydde'n rhaid i Glyndŵr a dennill Cymru gyfan, ac roedd y wlad yn llawn o gestyll y Saeson. Roedd gan gastell fel Cadarnle'n wersi i'r gwrthryfelwr. Os ych chi'n adeiladu castell ar ben craig, ych chi'n creu amddiffynfa cadarn, yn sicr yn drech nac Owain Glyndŵr, dath yma ynghyd ag 800 o ddinon i gynnal gwarchau am fusodd. Ac lwyddo nhw i ddifrodi, fe fetho nhw i feddiannu. Fe fyddai gorfod oedi yma, o dan y muriau cadarn Cadarnle'n wedi rhwystro cynlluniau Glyndŵr am weddill i deyrnas. Nid bod pethau mynd yn well mewn llefydd eraill.
Fe safodd Castell Carnarfon yn ei erbyn, ac fe aeth nifer o gestyll eraill yn ôl i ddwylo'r Saeson. Roedd y llanw yn troi yn erbyn y Cymru, a chadfridog ifanc medrus yn arwen y frwydr yn ei herbyn. Roedd e hefyd eisiau dwyn y teitl Tywysog Cymru. Harri o Fynwy, Harri'r 5 o Loegr maes o law. Fe wnaeth lwyddo i amgylchynu Glyndŵr a'i brif gefnogwyr yn Harlech. Ac fe ddaeth y Saeson gydag arf anghyfarwydd, un mawr pwerus. Mae'n drawiadol iawn mae'r tro cyntaf i'r gwn gael ei ddefnyddio yng Nghymru bob pwrpas. A Tywysog Cymru, Harri, yn dod â gwn i fewn o Loegr ar gyfer y gwarchau yma fel rhyw set piece. Mae'n cael pawb i ddod i weld be mi o'n neud eto. Mae hynny'n dangos sut yr oedd Glyndŵr wedi llwyddo i wylltio yr awdurdodau'n Lloegr i'r fath raddau bod nhw'n teimlo bod nhw'n gofod gwario'r holl arian yma i wneud y datganiad cyhoeddus yma. Dyma ni, dyn ni'n mynd i ailfeddiannu'r castell yma. Oherwydd roedd colli'r cestyll yma yn rhywbeth nad oedd neb wedi rhagweld yn y lle cyntaf. Roedd y gwrthryfel wedi methu. Dianc wnaeth Glyndŵr, ond ychydig sydd gan hanes i ddweud amdano wedyn. Harlech, 1468. 60 mlynedd wedi gwrthryfel Owain Glyndŵr, mae'r castell dan warchau unwaith eto. Y tro hwn, tynged coron Lloegr sydd yn y fantol. Mae brwydro ffyrnig rhwng teulu York a theulu Lancaster, rhyfeloedd y rhosod. Yn ei brwydr yn erbyn y brenin Edward y Pedwerydd o deulu York, Harlech yw'r castell sy'n gefn i'r Lancastried. Yn ôl y sôn, dyma ysbrydoliaeth i'r gân enwog Rhyfelgyrch wir Harlech. Teulu'r Tuduried oedd yn trefnu'r Amddiffyn, ac fe ddaeth cymorth iddynt, milwyr yn hwylio draw o Ffrainc. Roedd yn rhaid i'r brenin ddanfon 10,000 o'i filwyr ei hun yno cyn i'r castell ildio. Ond y Tuduried wnaeth gipio'r goron yn y pen draw. Llai nag 20 mlynedd wedyn, fe fydde Harri Tudur yn hwylio nôl o Ffrainc dan faner y ddraig goch. Roedd gan y Cymru draddodiad o broffwydoliaeth a'r syniad o'r mab darogan, sef dyn oedd yn mynd i ddod, arwr, oedd yn mynd i arwain Cymru i annibyniaeth unwaith eto. Wedi glanio'n Sir Benfro, fe aeth marchogion Harri Tudur ar hyd a lled y wlad yn codi byddin i ymladd dros y mab darogan. Wedi brwydr Bosworth, wedi buddugoliaeth, Harri'r 7th fel o doth o, ym mrwydr Bosworth, mi oedd y beirdd yn gweld bod y broffwydoliaeth wedi cael ei gwireddu. Rwan, mi oedd na Gymro yn gwisgo coron Lloegr, dyn oedd wedi enni mewn castell yng Nghymru ac efo cefnogaeth y Cymru. Fe ddaeth y Tuduried a sefydlogrwydd a heddwch i Loegr. Doedd ddim eisiau poeni am ddatblygu nerth y castell bellach, ac fel hynny y bu am yn agos at 2 ganrif. Ond yn y 1640 fe newidiodd popeth eto. Rhyfel cartref Lloegr, brwydr weidlyd rhwng y goron a'r senedd. Ar y naill ochr, y brenin Charles y Cynta, ar y llall, Oliver Cromwell. Ac wedi 2 ganrif segur, doedd y castell Prydeinig ddim yn barod amdani. Draw ar y cyfandir, wrth i bŵer dinistriol y gynnau gynyddu, roeddent yn gosod cloddiau o bridd o flaen y cestyll, i'w gwrthsefyll.
Ond i gastell fel Rhaglan yma yng Nghymru, roedd na siglad anusgwyl yn dod. Ac i werthfawrogi gymaint o siglad, mae'n rhaid mynd yn ôl rhywfaint i olrhain hanes yr adeiladau ysblennydd hyn. Dyma'r castell mwyaf sylweddol i Gymro adeiladu erioed. Ac bod ni'n agos iawn i'r ffin yma yn yr hen sir Drifynwy, mi roedd Castell Rhaglan yn bwysig iawn i ddiwylliant Cymru ac i'r iaith Gymraeg. Prif ddinas y Gymru Gymraeg, os hoffech chi, fan yna oedd canolbwynt diwylliant uchelwrol Cymraeg. Oedd y beirdd yn dod o'r gogledd, o Sir Feirionnydd, o Sir Gaernarfon ac ati oedden nhw'n dod o'r de, ac i fan yna oedden nhw'n mynd. Roedd bob dim yn dod at ei gilydd, gynnwch chi'r iaith, gynnwch chi'r cyfoeth, gynnwch chi'r cysylltiadau gwleidyddol. Does dim dwywaith na fan yna oedd calon y Gymru Gymraeg yn y 1460au. Y dyn oedd yn gyfrifol oedd Sir William Herbert, Iarll Penfro. Yn ffigwr dylanwadol iawn yn y llys yn Llundain, fe oedd yr uchelwr Cymraeg cyntaf i ymuno ag urdd arglwyddi Lloegr. Mae'r oes wedi newid, ac mae yna uchelwyr newydd ac aristocratiad newydd, a phawb yn heidio yma i fwynhau croeso'r Iarll. Ac mae e'n groeso mawr, a phawb yn mwynhau gwledda tan yn hwyr i'r nos, a blasu cyflenwad di-ddiwedd o winoedd da. Yn wir, roedd cyfoeth newydd William Herbert yn deillio o'r fasnach proffidiol mewn gwinoedd y cyfandir. Roedd ffrwyth y rhain a'r rhôn yn llifo trwy seleri Castell Rhaglan. Mae un bardd yn dweud mai gwynllan yw rhaglan i'n iaith. Hynny yw, mae rhaglan yn wynllan i'r genedl. Ac oedd hi'n wynllan yn yr ystyr bod hi'n lle pleserus, gwyn, croeso, diwylliant. Ond oedd hi hefyd yn rhyw fath o ganolbwynt i'r diwylliant yna, oherwydd roedd William Herbert yn cael ei weld fel yr arweinydd oedd yn gallu dod â bri yn ôl i'r Cymru fel cenedl. Mae yna fwy o gerddi i William Herbert a'i deulu nag i neb arall yn y cyfnod yna, a'r cyfnod yna di'r cyfnod aur yn hanes y cywydd a barddoniaeth gan y loesol Gymraeg. Ac roedd y palas yma yn balas Cymraeg i iaith, a dyna sy'n cael ei anghofio'n aml iawn. Pwy fysa'n meddwl, palas ein iaith mor agos at y ffin. Petai trefeili yn ôl mewn amser yn bosib, fe fydde unrhyw awdur Cymraeg yn dwlu ar ddod yma i rannu llety garwch William Herbert. Ond 2 ganrif yn ddiweddarach, pa fath o groeso fydde Castell yn rhoi i ryfelwyr yr 1640au? Yr hyn oedd wrth raidd rhyfel cartref Lloegr oedd ymryson o syniadau ac athroniaeth rhwng y Senedd a'r Goron. Ac roedd na Gymru ar y 2 ochr oedd yn fodlon cydion i harfau i Amddiffyn i hegwyddorion. Ond ar lawr gwlad roedd yn ryfel ffyrnig di-dostur. Ar y maes agored, roedd byddin y Senedd yn drech nag un y brenin. Erbyn iddynt gyrraedd Pyrth Rhaglan, roeddent eisoes wedi ennill y rhyfel i bob pwrpas. Roedd Henry Somerset, etifedd i William Herbert, yn dal gafel ar y castell dros y brenin. Roedd bron pob un o gadarnleoedd eraill y Goron wedi syrthio i ddwylo'r seneddwyr. Roedd Somerset yn gwybod i fod yn sefyll ar ben ei hun. A dyma fyddin y Senedd yn dod gydag un o'i gynnau mawr. Canon gydag enw arno. Roaring Meg. Roedd grym y gynnau yn drech na chydernid y castell, a phan ddrylliwyd y tŵr yma, gafodd pennod yn holl hanes y castell i ddymchwel. Roedd William Herbert wedi codi Rhaglan i fod yn balas. Roedd 2 ganrif wedi pasio ers hynny.
Nawr, roedd grym y gynnau wedi cynyddu'r fath raddau fel nad oedd yn bosib bellach iddo fod yn gartref ac yn gair. Roedd esblygiad y castell wedi para ers canrifoedd. Gorthwr sgwâr y Normanniaid. Rhesi o dyrau crwn, rhisiart lew galon. Muriau o fewn muriau yng Nghaerffili. A'r system Amddiffyn trwy ymosod sydd yn Carcassonne. Gydol i hanes, roedd penseiri'r castell yn ymdrechu hyd i gallu i sicrhau fod yr Amddiffyn yn drech na'r ymosod. Yn wyneb grym eithafol, roedd yn rhaid dyfeisio adeiladau a fyddai'n rhoi'r gelyn dan berygl marwol ar bob cam. Y canlyniad, cadarnleoedd ysblynydd oedd yn gefn i nifer o arwyr mawr ein hanes. Roedd yn rhaid yn y pen draw i'r castell blygu i'r anochel yn oes y gynnau mawr. Ond drwy sefyll mor amlwg yn ein tirlun hyd heddi, mae pob castell yn gofeb i'r dyfeisgar a'r dewr a'r dyfal yn yr oesoedd gynt. Efallai bod yr haul wedi machlud ar y castell fel adeilad milwrol ac amddiffynol. Ond mae un peth yn sicr. Mae'r castell wedi goroesi rhyfel, gwarchau, ymosodiad ac amser ei hun. Dro nesaf, ym mhenod olaf y castell, fe gawn cip tu fewn i nifer o balasau hyfryta Ewrop, i weld sut fath o fywyd a sut fath o stael oedd yno. Roedd y castell yn lwyfan cyhoeddus i seremoni a gwledd. Ond roedd yn rhaid i ddurno hefyd yn gartref preifat i'r uchelwyr, a maes o law i'r rhai gydag arian newydd oedd eisiau bywyd moethus bob dydd a nos. Pam felly, yn ein hoes mwy democratedd ni, ydy'r castell yn dal i danio dychymyg y teulu gyfan, gan gynnwys fy nheulu i.